Yog thaum koj lub neej tab tom nyob rau ntu uas muaj kev nyuaj siab los yog txom nyem los yog uas muaj tej yam uas koj ua tsis tau na yom, es muaj lwm tus tab tom yuav los thuam koj, los hais lus tsuj koj los yog saib tsis taus koj, koj yuav tsum tsis txhob xav mus li no na yom. Muaj ib txhia neeg nws xav hais tias kav liam cia lwm tiam kuv mam los ua neeg muaj, kav liam cia lwm tiam kuv mam los ua ib tug neeg muaj peev xwm los yog lwm tiam kuv mam li los ua kom tau ib tug neeg zoo rau lwm leej lwm tus na yom. Yog hais tias koj hais qhov uas lwm tiam thiab koj muab lo lus hais tias lwm tiam coj los hais, ces koj yuav tsis muaj hnub uas hloov lawm koj tus kheej los yog pauv lawm koj tus kheej kom koj ua lawm ib tug neeg muaj peev xwm los ib tug neeg zoo, ib tug neeg uas muaj peev xwm khwv tau nyiaj los yog tiv thaiv tau koj tus kheej na yom. Yog li ntawd, xav kom koj pauv koj txoj kev xav, pauv koj lo lus hais, koj yuav tsum hais rau koj tus kheej hais tias kuv yuav tsum muaj hnub ua kom tau, ib hnub twg kuv yuav tsum ua kom